Che stai facendo? Oi, Sabatì, Che sta? no, sto aspettando 'a moglie di mamma, si stanno preparando per una grande festa. Una grande festa. I compagni tu. Ah, festa qui, ma con chi sono questi amici? Era festa. Sabatì, Ma che era festa? Chi sono? Gli tu amici? ancora ti rendere conto a chi tieni in da casa tu. Oi. A chi Gli devi? amici miei, a Silviuccio tieni presente? Chi è che vendevano in mezzo alla piazza? Silvio Silviuccio. Berlusconi. Perché tu conosci a Silvio Berlusconi, la festa? Niente a me. A Romano sai. Chi è Romano? Lo Salomì? Chi, chi è? Ma chi sono Romano sta Prodi. Ma tu mi vieni così? E come da giovane, la Eh, ma che tu, ne so, tu conosci tutta sta gente, conosci, ma è possibile. Vabbè, tu non hai mai fatto niente da vita, tu, ma come fai? Eh, ma perché a chi si caga da gente nominata che hanno fatto in vita allora? Non hanno fatto niente, che sta gente allora. Piacere. Non hai capito proprio Raffaele, niente. piacere, piacere, Comunque, io sto aspettando, sta pure con Shalom, mi sa. Raffaele, Mi sa, mi sa, sta pure con E Shalom. mo le ritte rosse, Raffaele, secondo te Coscialong si è messo in mezzo a sta gente, ma tu capite chi è Coscialong? Ma chi è? Coscialong è uno rosso, non lo conosci, come fai a conoscerlo tu? E allora si ti dica che mo tengo un impegno pure in la settimana che trasse con il Presidente della Repubblica, non ci credi, mi metti in Guarda, dubbio. Raffaele, le ritte proprio rosse, fammi aprire poco la pattata, stanno ridendo, stanno. Stanno ridendo, Fammi va, aprire va. il Presidente della Ma Repubblica. tieni mente, con chi c'è che fai, tieni mente. Scusate, signor Raffaele, scusate. Raffaele, Che è? ma no, non ci stiamo. Sta la signora Orfei che lo cicla, ma... Ma chi che l'ha vissuto? Eh? Eh, Che l'ha ignorato tu? che lui è mamma te. Eh, ha ignorato tu. Oh, ma... Hai visto che la da parte chi ci sta? Chi ci sta? Va bene, va. Ci sta quella da parte. Andy, e che ti combinato tu? Che, che è? Oh figlio mio è grande, Un figlio così è grande. grande, figliarella Perché mia. aveva fatto meglio posto di tuo ciclo, eh? Dice la verità, come sto, no? Ma come sto, che cosa? Ma avete capito che ti combinato, avete una pagliaccia, no? Ma che ti fa? Vuoi permettere, eh? Perché Ma- il figlio mi dà dei gusti bella. Dici? Dimmi la verità, ti piace? Troppo bello, troppo bello. Ah. E tu no, ma che stai combinando? Ma si può sapere che da fa? Mi sto facendo i capelli, mi sto facendo più bella. Ma guarda io! Ah, ma è una grande festa. Ma te è una grande festa. Perché non te l'ha detto mio fratello? Io non so niente, mi sto Oh, beh. solamente venendo tutto combinato qua. Guarda Eh, qua beh, mamma, va. I problemi i soldi ma non ci stanno più. Oh, perché hai fatto qualche quaderno? No, no, ci pensi con Shalong, l'amico sulla. Sì, sì, Non ci sta niente da fare, si rovina la casa mia. A casa è di mamma. La casa è di mamma. Sì, è la mia casa. Tu, chissà sapere. Dai mamma. Dai, Raffaele, ma dimmi una cosa. Ma tutte queste spese, il vestito, il parrucchino, il cosa che ti sai, mi sa tua mamma gli scappa di colore. Ma chi è pa? Sabatino, tutto riebata. Tutto riebata. Ma che se non è niente. Perché? Ancora vedi che ci combina io. Chi è combinato, Raffaele? Ma mi buono. Come te Come combinato? come so? Fra 3 giorni non mi conosci più. Come? E perché? Ma ci fanno un lifting. Ok. Un lifting. Ah, ti tira che la pelle a rete, mi fanno i grandi attori. Quando... Devo sembrare un ragazzo di 15 anni. Tu. Eh. Vabbè, ma chi è pa questi soldi? O compagno tuo, che Shalom. Eppure hai ragione, mi avevo scusato di coscia. Eh? Sono benissimo, coscia longa sono benissimo. Stiamo affondando in spese. Ma sono parecchie, eh. Capirò. Sono parecchie, state facendo parecchie spese. Sta con Shalom. Che l'unico che non sta facendo le spese, la fai sono io. Però mi faccio io le spese, dai, sta coscia longa, amico mio. Oh no. Si Angioletto, sono benissimo. Comunque la fai mi abbia a casa. E porti tu a casa, no? Ambra e Moiro Fei. Chi? Ambra e Moiro Fei. Ma ci crede ne io, Eh. oh, becchi, va. Uè, ma portami la casa, sono tutto circolo. Mannaggia, mannaggia.